Alors, nous allons lire avec Guy les poèmes de 5 poètes que nous avons appelés les poètes odessites. Ça ne veut pas dire qu'ils sont tous nés à Odessa. Parmi eux, il y en a 2 qui sont nés à Moscou. C'est Alexandre Pouchkine, 1799-1837, et Boris Pasternak, 1890-1960. Et il y a vraiment 3 Odessites. Anna Akhmatova, née à Odessa en 1889, morte à Moscou en 1965, et Vera Imbert, 1890-1972. Je ne vais pas présenter leur biographie, mais je signale que sur le site de l'association, nous avons une biographie écrite par Guillaume, qui est le petit-neveu de Vera Imbert. Donc vous pouvez toujours lire ce qu'il nous a écrit. Et le dernier, le plus jeune, Edouard Bagritsky, né en 1895 et mort en 1934. Donc nous allons commencer dans l'ordre chronologique. Ça veut dire que le premier, ça sera Alexandre Pouchkine. Et pour nous mettre vraiment dans l'ambiance odessite, je demanderai à Guy de lire en français 2 citations de Vladimir Zev Jabotinsky. La plupart des gens, vous les connaissez comme un homme politique, mais pour nous, c'est un grand écrivain de langue russe. Et là, nous avons les traductions de Jabotinsky. On y va. Un facteur important qui laissa son empreinte dans mon enfance est Odessa. Je ne connais aucune ville au climat aussi agréable. Et je ne dis pas cela comme un vieillard qui croit que le soleil s'est éteint parce qu'il ne le réchauffe plus comme autrefois. J'ai passé les plus beaux jours de ma jeunesse à Rome. J'ai aussi habité, étant jeune, à Vienne. Et j'ai pu comparer leur climat spirituel à la même aune. Il n'y a aucune ville comparable à Odessa. Je parle d'Odessa à cette génération. Pour la douceur joyeuse et l'exaltation qui flotte dans l'air, sans la moindre trace de complication de l'âme ou de tragique morale. Je ne dirais pas « à Dieu ne plaise », car j'ai trouvé dans cette atmosphère une grande profondeur ou de la noblesse, car sa légèreté caressante provient de l'absence de tradition. Cette ville a été créée de toutes pièces, 100 ans avant ma naissance. Ses habitants bavardaient en 13 langues différentes, sans en connaître une seule parfaitement. Et parmi mes nombreuses connaissances, il n'y en a qu'une seule, dont le père était lui aussi né à Odessa. Or, il ne peut y avoir de noblesse sans tradition et sans tragique. L'histoire de ma vie, de Vladimir Zev. Je ne reverrai, un autre petit paragraphe, je ne reverrai sans doute jamais Odessa. Dommage, je l'aime. La Russie me laissait indifférent dans ma jeunesse déjà. Je m'en souviens, je sautais de joie quand je partais pour l'étranger. Et j'en revenais à contre-cœur. Mais Odessa, c'est autre chose. Dès que j'approchais de Ras del Khaïa, je jubilais. Jadis, j'ai été amoureux de Rome. Et longtemps. Mais cela a passé aussi. Odessa, c'est autre chose. Ça n'a pas passé et ça ne passera pas. Alors, nous allons toujours écouter Guy, parce que le premier poème d'Alexandre Pouchkine était écrit en français. Évidemment, c'était tout à fait normal pour l'époque. Le français, c'était la langue de l'aristocratie russe. Et Pouchkine connaissait très très bien le français. Dans son lycée de Tsarskoye Selo, on l'appelait d'ailleurs le français. Ça veut dire qu'il avait une connaissance non seulement de la langue, mais aussi de la littérature française. Mon portrait par Pouchkine. Vous me demandez mon portrait, mais peint d'après nature. Mon cher, il sera bientôt fait, quoique en miniature. Je suis un jeune polisson, encore dans ses classes. Poinçon, je le dis sans façon, et sans fade grimace. Oncle, il ne fut de Babillard ni docteur de Sorbonne plus ennuyeux et plus braillard que moi-même en personne. Ma taille,
à celle des plus longues ne peut être égalée. J'ai le teint frais, les cheveux blonds et la tête bouclée. J'aime le monde et son fracas. Je hais la solitude. J'abhorre hainoises et débats, et tant soit peu l'étude. Spectacle, bal, me plaisent fort, et d'après ma pensée, je dirais que j'aime encore si je n'étais au lycée. Après cela, mon cher ami, là on peut me reconnaître. Oui, tel que le bon Dieu me fit. Je veux toujours paraître. Vrai démon pour l'espièglerie, vrai singe par ma mine, beaucoup et trop d'étourderie. Ma foi, voilà Pouchkine. Alors, maintenant, nous allons passer à Pouchkine russe en lisant quelques extraits de son roman en vers Eugène Onegin. Et il se trouve que dans cette œuvre, il y a tout un chapitre où il décrit Odessa du début du 19e siècle, car il a séjourné en 1823-24 à Odessa. Et voilà, nous avons un témoignage de la ville en train de se construire. Donc là, je lis en russe et Guy va tout de suite lire les traductions de chaque strophe. Я жил тогда в Одессе пыльной, там долго ясны небеса, там хлопотливо торг обильный свои подъемлет паруса. Там все Европой дышит, веет, все блещет югом и пестреет разнообразностью живой. Язык Италии золотой звучит по улице веселой, где ходит гордый славянин, француз, испанец, армянин, и грек, и молдаван тяжелый, и сын египетской земли, корсар в отставке Марали. Alors, j'étais un Odessite, dans la poussière et le ciel bleu. À Odessa, la réussite rend les voiliers aventureux. Là, tout ne vit que par l'Europe. Le Sud, lui, vibre et développe sa fougue riche et bariolée. C'est l'italien qui est parlé dans les rues où court le slave à l'âme fière, l'arménien, le français, le grec, l'égyptien, l'espagnol et le lourd moldave, et le fort bon de Tripoli à la retraite, Morali. А где бишь мой рассказ несвязный? В Одессе пыльной, я сказал. Я б мог сказать, в Одессе грязной. И тут бы право не солгал. В году недель 5-6 Одесса по воле бурного Зевеса потоплена, запружена, в густой грязи погружена. Все дома на аршин загрязнут, лишь на ходулях пешеход по улице дерзает вброд. Кареты, люди тонут, вязнут, и в дрожках вол, рога склоня, сменяет хилого коня. Moi, je m'éveille et je précède la canonnière du matin, redescendant la pente raide jusqu'à la mer pour prendre un bain. Puis, vivifié par l'eau cinglante, je fume une pipe brûlante. Et, musulman au paradis, bois un café qui s'épaissit. Je sors marcher. S'ouvre, serviable, le casino où le croupier balaie encore ensommeillé et dresse à grand fracas les tables encore mouillées quand deux marchands en ont déjà pour leur argent. Et tout revit, joyeux, sévère, des gens courent au gré du vent. Бывала пушка заревая, лишь только грянет с корабля, с крутого берега сбегая, уж к морю отправляюсь я. Потом за трубкой раскаленной, волной соленой оживленной, как мусульман в своем раю, с восточной гущей кофе пью. Иду гулять. Уж благосклонный открыт казино, чашек звон там раздается, на балкон маркер выходит полусонный, с метлой в руках, и у крыльца уже сошлись два купца. Глядишь, и площадь запестрела, все оживилось здесь и там, бегут за делом и без дела, однако больше по делам. Дитя расчета и отваги, идет купец взглянуть на флаги, проведать, шлют ли небеса ему знакомые паруса. Какие новые товары вступили нынче в карантин,
Пришли ли бочки жданных вин, и что чума, и где пожары, и нет ли голода, войны или подобной новизны. Affairé, sans rien à faire, très, très affairé le plus souvent, enfant du lucre et de l'audace, le marchand, traversant la place, va voir si les cieux lui renvoient ses voiliers partis pour des mois. Quelles nouvelles marchandises sont aujourd'hui enregistrées? Le vin promis est-il entré? Quoi de la guerre, de la crise? Où sont la peste et l'incendie? Allez savoir ce qu'on en dit. Но мы, ребята, без печали, среди заботливых купцов, мы только устриц ожидали от цареградских берегов. Что устрицы? Пришли? О, радость! Летит обжорливая младость глотать из раковин морских затворниц жирных и живых, слегка обрызгнутых лимоном. Шум, споры, легкое вино из погребов принесено, на стол услужливым атоном, часы летят, а грозный счет меж тем невидимо растет. Mais nous, dont l'insouciance riche narguait les aléas marins, nous n'attendions que les bourriches que nous promet le Pont-Euxin. Les huîtres sont livrées, la liesse, on voit la gloutonne jeunesse lamper dans leur prison nacrée, rehaussée de citron doré, ces recluses vives et grasses, cris et fracas. Le vin léger, dès qu'on l'évoque, est débouché, au ton jovial, passe et repasse. Le temps s'enfuit, le compte lourd grandit au fil de nos discours. Но уж темнеет вечер синий, пора нам в оперу скорей. Там упоительный Россини, Европы баловень Орфей. Не внемля критике суровой, он вечно тот же, вечно новый. Он звуки льет, они кипят, они текут, они горят, как поцелуи молодые, все в неге, в пламени любви, как зашипевшего аи, струя и брызги золотые. Но, господа, позволено ли с вином равнять до ре ми соль? Le ciel du soir devient bleu sombre et l'opéra nous réunit, où un Orphée dompte les ombres, sonne les rayons, rayonne Rossini. Sourds au dédain des sages blêmes, toujours nouveaux, toujours les mêmes, ce sont ces panches, brûlent, bouent, vous bouleversent, charment, jouent. Ah, baisers fougueux de jeunes filles, tout en langueur, en énergie. Comme surgit le vin d'Aï, le jet, la mousse qui pétille. Mais quelle idée de comparer le vin et d'Omid Façonnerie. А только там очарований и разыскательный ларнет, и закулисные свидания, а примадонна, а балет, а ложа, где красой блистая, негацианка молодая, самолюбива и томна, толпой рабов окружена. Она и внемлет, и не внемлет, и каватине, и мольбам, и шутки с лестью пополам. А муж в углу за нею дремлет, в просонках фора закричит, зевнет и снова захрапит. Et tout le reste des délices, et le lorgnon de l'indiscret, les rendez-vous dans les coulisses, la primadone et le ballet, et la loge où, éblouissante, trône la jeune négociante, à l'air languide, indifférent, cerné de pâles soupirants. Elle entend tout et reste sourde aux cavatines, aux soupirs, à ses flatteurs, à ses martyrs. Quant à l'époux, la laine lourde, derrière, il dort, il dit « Bravo !» Cligne des yeux, ronfle à nouveau. Финал гремит, пустеет зала, шумя торопится разъезд, толпа на площадь побежала при блеске фонарей и звезд. Сыны Авзонии счастливой слегка поют мотив игривый, его невольно затвердив, а мы ревем речитатив. Но поздно. Тихо спит Одесса, и бездыханна, и тепла немая ночь. Луна взошла, прозрачно легкая завеса объемлет небо, все молчит, лишь море черное шумит. И так я жил тогда в Одессе. Finale. Et brusquement, la salle se vide. On sort dans la cohue vers les lanternes, les étoiles. On crie en encombrant la rue. Les filles de l'Ausonie, heureuses, fredonnent une aria joyeuse.
se remémorent un motif, nous braillons un récitatif. La nuit, la ville dort, sereine. Rien, plus un souffle, plus un mot. Le ciel vibrant, dans son halo, la lune luit de l'aérienne légèreté de sa blancheur. La mer déroule sa rumeur. Et donc, j'étais un odessite. Bien, alors nous allons passer à Anna Akhmatova sans quitter tout à fait Pouchkine. Donc nous avons ici 3 poèmes de son premier livre, Le soir, Вечер, qui s'appelle Tsarskoye Selo, c'est-à-dire c'est là où se trouvait le lycée où Pouchkine a fait ses études, et il disait toujours que c'était la période la plus heureuse de sa vie. В царском селе по аллее проводят лошадок, длинные волны, расчесанный гриф. О пленительный город загадок, я печально тебя полюбив. Странно вспомнить, душа тосковала, задыхалась в предсмертном бреду. А теперь я игрушечной стала, как мой розовый друг Какаду. Грудь предчувствием боли не сжата. Если хочешь, в глаза погляди. Не люблю только час пред закатом, ветер с моря и слово «уйди». Dans l'allée, on promène les chevaux. Long ondoiement lisse des crinières. Oh, ville enchanteresse, indéchiffrable. Dans mon amour pour toi, que de tristesse. Se peut-il que j'ai tant langui naguère? Un funeste délire m'oppressait. Or me voici là, presque aussi légère que mon ami Rose, le perroquet. Aucune angoisse n'étreint plus mon cœur. Regarde-moi droit dans les yeux, veux-tu? Je déteste seulement le jour qui meurt. Le vent de la mer et le mot va-t'en. А там мой мраморный двойник, поверженный под старым кленом, озерным водам отдал лик, внимает шорохом зеленым. И моют светлые дожди его запекшуюся рану. Холодный, белый, подожди, я тоже мраморную стану. Et là-bas, mon double de marbre, qui, sous l'érable gîte à terre, penchant vers l'étang son visage, écoute le long murmure vert. Limpide, la pluie glisse et lave la blessure où le sang coula. Patience, toi, si froid, si pâle, à mon tour je serai de marbre. Et dans le dernier poème de ce petit cycle apparaît précisément Пушкин. Смуглый отрок бродил по аллеям, у озерных грустил берегов, и столетием и лилием еле слышный шелест шагов. Иглы сосен густо и колко устилают низкие пни. Здесь лежала его треуголка и растрепанный том парни. Un adolescent au teint mat, il s'agit de Pouchkine. Marchant, triste, le long de l'étang, et nous, qu'obsède depuis ce temps le bruit si léger de ses pas. Fines et denses, les aiguilles couvrent les souches et le sol. Dire qu'il posait là son tricorne et son parni, déjà tout froissé. La traduction de ces cycles était faite par Sylvie Tekoutov. Je vais passer au poème qui s'appelle Requiem, et qui va lire dans la traduction de Sophie Bénèche. Vous pouvez d'ailleurs voir que le poème Requiem n'est pas un poème très grand, hein, parce que je l'ai ici en version bilingue. C'est un tout petit livre que Akhmatova avait écrit dans des conditions, peut-être on va y revenir tout à l'heure, un peu particulières, pendant les années, plutôt dans ses poèmes, elle parle de la période de purge en Union soviétique sous Staline, plus précisément de la plus dure en 1937-38, quand son fils était arrêté et emprisonné, tout d'abord dans une prison à Leningrad et ensuite dans un camp dans les Grands Nord. Вместо предисловия. В страшные годы Ежовщины
я провела 17 месяцев в тюремных очередях в Ленинграде. Как-то раз кто-то опознал меня. Тогда стоящая за мной женщина с голубыми губами, которая, конечно, никогда не слыхала моего имени, очнулась от свойственного нам всем оцепенения и спросила меня на ухо. Там все говорили шепотом. А это вы можете описать? И я сказала, могу. Тогда что-то вроде улыбки скользнуло по тому, что некогда было ее лицом. Au cours des années terribles du règne de Yezhov, j'ai passé 17 mois à faire la queue devant les prisons de Leningrad. Une fois, quelqu'un m'a pour ainsi dire reconnu. Ce jour-là, une femme qui attendait derrière moi, une femme aux lèvres bleuies, qui n'avait bien sûr jamais entendu mon nom, a soudain émergé de cette torpeur dont nous étions tous la proie, et m'a demandé à l'oreille, là-bas, tout le monde parlait à voix basse. Et ça, vous pouvez le décrire? Je lui ai répondu, je peux. Alors, un semblant de sourire a effleuré ce qui avait été autrefois son visage. Показать бы тебе насмешнице и любимице всех друзей, царскосельской, веселой грешнице, что случится с жизнью твоей, как 300-я с передачею под крестами будешь стоять и своей слезою горячею новогодний лед прожигать. Там тюремный тополь качается, и ни звука, а сколько там неповинных жизней кончается. Si l'on t'avait montré à toi, la rieuse, toi, la pécheresse, si joyeuse, la tant aimée de tes amis, ce qu'il adviendrait de ta vie, c'est que derrière 300 personnes, sous les murs des croix, avec tes colis et la brûlure de tes larmes, faisant flamber la glace neuve, dans la prison, voici un peu plié, pas un bruit. Pourtant, ici, combien de vies innocentes s'éteignent. 17 месяцев кричу, зову тебя домой. Кидалась в ноги палачу, ты сын и ужас мой. Все перепуталось навек, и мне не разобрать теперь, кто зверь, кто человек, и долго ли казни ждать. И только пыльные цветы, и звон кадильный, и следы куда-то в никуда. И прямо мне в глаза глядит, и скорой гибелью грозит огромная звезда. 17 mois que je hurle, je te crie de revenir, je me jette aux pieds des bourreaux, toi, mon fils, et mon effroi. Tout s'est à jamais brouillé, je ne sais plus désormais distinguer l'homme de la bête, ni s'il faudra longtemps attendre le supplice. Rien que des fleurs poussiéreuses et le bruit de l'encensoir, et quelque part des empreintes qui ne mènent nulle part. Droit, dans les yeux me fixe et me menace d'une mort imminente, une énorme étoile. 1930. А если когда-нибудь в этой стране воздвигнуть задумают памятник мне, согласие на это даю торжеству, но только с условием не ставить его ни около моря, где я родилась, последняя с морем разорвана связь, ни в царском саду у заветного пня, где тень безутешная ищет меня, а здесь, где стояла я 300 часов и где для меня не открыли засов. Затем, что и в смерти блаженной боюсь забыть громыхание черных Марусь, забыть, как постылая хлопала дверь и выла старуха, как раненый зверь. И пусть с неподвижных и бронзовых век, как слезы, струится потаявший снег. И голубь тюремный пусть гулит вдали, и тихо идут по Неве корабли. Et si quelqu'un un jour songe dans ce pays à élever un monument à ma mémoire,
Je donne mon accord, mais à une condition, une seule. C'est qu'il ne soit dressé ni au bord de la mer, là où j'ai vu le jour, car j'ai rompu le lien qui me liait à elle, ni au jardin des Tsars, près de cet arbre aimé, là où me cherche encore une ombre inconsolée, mais ici même, où j'ai attendu 300 heures, où les verrous pour moi ne se sont pas ouverts, car j'ai peur, dans la paix bienheureuse de la mort, d'oublier le grondement des fourgons noirs, d'oublier cette porte de haine qui claquait, cette vieille qui hurlait comme une bête blessée, que la neige fonde et qu'elle coule en larmes de dessous les paupières immobiles du bronze. Qu'au loin recoule la colombe des prisons que glissent sur la Neva paisible les navires, mes 48. Je dois signaler que là, dans la dernière partie, quand elle parle de la mer, c'est l'une des très très rares strophes d'Akhmatova où elle parle de son lieu de naissance. Parce qu'en fin de compte, c'est vrai, elle est née à Odessa, mais dans son œuvre, Odessa n'occupe pas une place primordiale. Hein. Elle a vécu ensuite à Tsarskoye Selo, à Saint-Pétersbourg, à Leningrad, et effectivement, c'est toujours la même ville d'ailleurs, que ce soit Saint-Pétersbourg ou Leningrad, occupe une place prépondérante. Mais dans les requiem, elle marque bien qu'elle est née au bord de la mer et elle sous-entend Odessa. Alors nous allons passer maintenant à Boris Pasternak, qui était un très très bon ami d'Anna Akhmatova, et les traductions que Guy va lire étaient faites par monsieur Michel Couturier. Определение поэзии. Это круто налившийся свист, это щелканье сдавленных льдинок, это ночь леденящая листа, это двух соловьев поединок, это сладкий заглохший горох, это слезы вселенной в лопатках, это с пультов из флейта низвергается градом на грядку. Все, что ночи так важно сыскать на глубоких купаленных доньях, и звезду донести до садка на трепещущих мокрых ладонях. Площадь досок в воде духота, небосвод завалился ольхою, этим звездам к лицу хохотать. Ан вселенная место глухое. Définition de la poésie. C'est un bruit de glaçons écrasés, c'est un cri. Sa strideur qui s'accroît et qui monte, c'est la feuille où frémit le frisson de la nuit. Ce sont deux rossignols qui s'affrontent. C'est la suave touffeur d'une rame de pois. L'univers larmoyant dans ses cosses, le jardin potager où Figaro s'abat en grelon du pupitre et des flûtes. C'est cela qu'à tout prix recueillir veut la nuit. Dans les fonds ténébreux des baignades, pour porter une étoile au vivier dans les plis de ces pommes mouillées, frissonnantes. On étouffe, plus plat que les planches sur l'eau, et le ciel est enfoui sous une aune. Il sirait aux étoiles de rires aux éclats, mais quel trop retiré que ce monde! Ma sœur la vie, 1917. Гамлет. Гул затих. Я вышел на подмостки, прислонясь к дверному косяку. Я ловлю в далеком отголоске, что случится на моем веку. На меня наставлен сумрак ночи, 1000 биноклей на оси. Если только можно, Ава, Отче, чашу эту мимо пронеси. Я люблю твой замысел упрямый и играть согласен эту роль. Но сейчас идет другая драма, и на этот раз меня уволь. Но продуман распорядок действий, и неотвратим конец пути. Я один, все тонет в фарисействе. Жить-прожить, не поле перейти. Hamlet. La rumeur s'est tue. Je monte sur les tréteaux, adossé aux jambages de lui.
Je cherche dans le lointain écho ce qui va m'arriver dans la vie. Les ténèbres, me prenant pour cible, braquent 1000 yeux humains sur moi. Ah bah Père, fais, si c'est possible, ce calice de mes choix. Ton dessin têtu, je l'aime. Et ce rôle, je veux bien le jouer. Mais un autre drame est sur la scène. Et pour cette fois, rends-moi la liberté. Mais on a pesé l'ordre des scènes. Inéluctable est le terme du chemin. Seul, tout sombre en la mer parisienne. Vivre une vie n'est pas rien. 1956. Зимняя ночь. Мело-мело по всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Как летом роем мошкара летит на пламя, слетались хлопья со двора к оконной раме. Метель лепила на стекле кружки и стрелы, свеча горела, на столе свеча горела. На озаренный потолок ложились тени, скрещения рук, скрещения ног, судьбы скрещения. И падали два башмачка со стуком на пол, и воск слезами с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле, седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела. На свечку дуло из угла, и жар соблазна вздымал, как ангел, два крыла крестообразно. Мело весь месяц в феврале, и то и дело, свеча горела на столе. Свеча горела. Nuit d'hiver. Le vent. Le vent chassait la neige à l'infini. Sur la table, brûlait la mèche d'une bougie. En été, vers le feu se jettent les moucherons. Ainsi volaient vers la fenêtre tous les flocons. Et, au carreau, sculptaient des flèches, des ronds aussi. Sur la table, brûlait la mèche d'une bougie. Ombres au plafond de la chambre et leur dessin, s'entrelaçaient les bras, les jambes et les destins. Deux souliers venaient retentir sur le parquet, sur la robe, des pleurs de cire parfois tombées. Et tout se perdait dans la neige, la nuit blanchie. Sur la table brûlait la mèche d'une bougie. Un peu d'air soufflé et l'appel fiévreux déjà de la tentation, ange aux ailes levées en croix. Tout un mois, le vent et la neige à l'infini. Sur la table brûlait la mèche d'une bougie. Nous allons donc passer maintenant à une vraie odessite, à Vera Imbert. Et je voulais vraiment... j'avais quelques problèmes parce que nous l'avons inclus dans notre programme. Et après, je me suis rendu compte qu'elle n'était jamais traduite en français. En fin de compte, ce qui était vraiment traduit, c'était son journal du siège de Leningrad. Je ne sais pas si vous savez, mais pendant la Seconde Guerre mondiale, Leningrad était assiégé par des Allemands pendant presque 3 ans, 900 jours on dit. Et Vera Imbert donc, était pendant toute cette période dans la ville. Et j'ai lu son journal, parce que le journal de Leningrad était traduit tout de suite après la guerre, et j'ai lu. Et là, j'ai lu quelque chose qui m'a intéressée, et Guy va vous lire ce passage. Dure bataille devant Odessa que j'ai quittée il y a bien longtemps. Je croyais qu'elle n'était plus pour moi qu'une ville comme les autres, et non ma ville natale. Maintenant, je sens qu'elle m'est aussi profondément chère qu'autrefois. J'ai écrit un poème adressé à Odessa. Il sera sans doute diffusé demain à la radio pour que la ville puisse l'entendre. 15 octobre 41. Trop tard. Les Allemands sont à Odessa. Bon, alors j'ai décidé de trouver ce poème. J'ai cherché, je l'ai trouvé, mais évidemment il n'était pas traduit en français. Donc j'ai traduit les poèmes pour être vraiment sûr qu'on peut le présenter aux gens qui quand même connaissent son nom et apprécient la poésie russe. Je l'ai donné à relire à Madame Sylvie Tepoutov, celle qui a traduit
Anna Akhmatova, que nous avons lu. Donc, elle a lu, elle a changé 2-3 petites choses. Et voilà, donc là, je vais les lire en russe. Et ensuite, Guy va lire ma traduction. Il s'agit effectivement du poème qu'elle présente dans son journal. Обращение к Одессе. Овеянная черноморским ветром, отправленная в пенистый прибой, 2000, нет, больше километров, Одесса, разделяют нас с тобой. Степная воля и морская сила, простор, влекущий в дальние края, таким тебя мне память сохранила, чудесный город, родина моя. Сейчас под небом севера угрюмым твои я вижу южные черты, твой ясный кругозор, твой светлый юмор, твой горизонт высокой красоты. Ты слышишь ли меня? Из Ленинграда я шлю тебе дочерний свой привет. Вокруг тебя пальба и канонада, и так же, как и здесь, погашен свет. И так же, как и здесь, горит отвага, которую ничем не погасить. И так же, как и здесь, под алым стягом Одессу защищает одессит. Одной и той же доблестью гордится дано сейчас обоим городам. Один и тот же блеск морских традиций, балтийцы здесь и черноморцы там. Вот точно так в Одессе напряженной, вливая бодрость в мужа и отца, сильны душою матери и жены, мужской закалки женские сердца. На этих женщин с воинами рядом глядит страна, дыхание затая. Привет тебе, привет от Ленинграда, чудесный город, родина моя. Ode à Odessa. Toi, nimbé par le vent de la mer Noire, enchâssé dans l'écume du ressac, 2000 kilomètres, non, davantage, te séparent de moi, Odessa. Ville merveilleuse où j'ai vu le jour, telle tu es restée dans ma mémoire. En toi, l'immensité de la steppe, la force de la mer, une étendue entraînante vers des pays lointains. Exilé sous les cieux sombres du nord, je crois apercevoir ton charme méridional, ton horizon limpide, ton humour enjoué, tes paysages à sublime beauté. M'entends-tu? De Leningrad, je t'envoie un salut filial. Toi, qui es entouré comme moi maintenant par l'obscurité et des tirs incessants. Et comme ici, là-bas, le courage emporte qui en chacun ne faiblit pas. Car tout comme ici, là-bas, sous le drapeau rouge, Odessa est défendue par ses habitants. En ces jours atroces, les deux villes peuvent s'enorgueillir du même éclat des traditions de leurs marins, ceux de la Baltique et ceux de la mer Noire. À Odessa, on l'angoisse des mères et des épouses à l'âme inébranlable exhortent leurs maris et leurs pères à ne pas céder, à tenir bon. En retenant son souffle, le pays tout entier admire ces femmes qui luttent à côté des soldats. Du lointain Leningrad, je te salue, Odessa. Ô ville merveilleuse, ma chère patrie. Oh, oh. Et nous allons finir par Édouard Bagritsky, aussi un poète qu'on connaît très mal en France. Et je dis franchement, je connaissais des noms. Je me souviens que Isabelle, dans son livre, parle aussi de lui, le cite, parmi les auteurs importants d'Odessa. Mais là, il y avait le même problème. En principe, il n'est pas traduit en français. J'ai mis vraiment beaucoup de temps pour trouver déjà le texte russe, parce que maintenant, ça fait partie des auteurs que moi, je n'avais pas de recueil à la maison de Bagritsky. Et maintenant, en Russie, depuis longtemps, on ne publie plus les auteurs nés à Odessa, donc ce n'était pas si évident que ça. Mais enfin, j'ai trouvé un poème, et quand je l'ai lu, je me suis dit,
c'est vraiment formidable quand vous lisez en russe, c'est une sorte de virtuosité absolument incroyable. Mais il y avait un problème, vraiment je ne me sentais pas assez calée pour le traduire. Alors j'ai mis encore beaucoup de temps et j'ai trouvé la traduction d'un très bon traducteur, Monsieur Henri Abril, qui a aussi traduit, il y a une version de Eugène Onegin, il a aussi traduit, et donc j'étais vraiment heureuse quand j'ai pu trouver cette traduction que Guy va lire tout à l'heure. Стихи о соловье и поэте. Весеннее солнце дробится в глазах, в канавы ныряет и зайчиком пляшет. На трубную выйдешь и громом в ушах огонь соловиный тебя ошарашит. Куда, как приятны прогулки весной, бредешь по садам, пробегаешь базаром. Два солнца навстречу, одно над землей, другое расчищенным вдрызг самоваром. И птица поет, в коленкоровой мгле скрывается гром соловинного лада, под клеткою солнце кипит на столе меж чашек и острых кусков рафинада. Любовь к соловьям – специальность моя. В различных коленах я толк понимаю. За лешевой дудкой в разброд стукотня, кукушкина песня и дробь рассыпная. Ко мне продавец. Покупаете? Вот, как птица моя на базаре поет. Червонец не деньги, берите. И дома в покое засвищет она по-иному. От солнца, от света звенит голова. Я с клеткой в руках дожидаюсь трамвая. Крестами и звездами тлеет Москва, церквами и флагами окружает. Нас двое. Бродяга и ты, соловей, глазастая птица, предвестница лета. С тобою купил я за 10 рублей черемуху, полночь и лирику фета. Весеннее солнце дробится в глазах, по стеклам течет и в канавы ныряет. Нас двое, кругом в зеркалах и звонках, на гору с горы пролетают трамваи. Нас двое, а нашего номера нет. Земля рассалбдела, полдень допет, с зеленую смушкой покрылся кустарник. Нас двое, нам некуда нынче пойти, трава горячее и воздух угарней. Весеннее солнце стоит на пути. Куда нам пойти? Наша воля горька. Где ты запоешь, где я рифмой раскинусь? Наш рокот, наш посвист распродан сладка. Как хочешь, распивочно или на вынос. Мы пойманы оба, мы оба в сетях. Твой свист подмосковный не грянет в кустах. Не дрогнут от грома холмы и озера. Ты выслушан, взвешен, расценен в рублях. Греми же в зеленых кусках коленкора, как я громыхаю в газетных листах. Édouard Bagriski, 1895-1934. Le poète et le rossignol. Le soleil du printemps, morcelé dans les yeux, plonge vers les ruisseaux et danse comme un lièvre. Mais voici que soudain, les rossignols font feu, et tu es foudroyé sur une place en fièvre. Quoi de plus délicieux que balade au printemps, planer dans le jardin, parcourir le bazar. Deux soleils vont vers toi, le disque au firmament et l'autre, astiqué dur, boule de samovar. Un oiseau chante, là, dans l'ombre percaline. Les rossignols captifs ourdissent leur éclat. Au milieu des tasses, du sucre et des tartines, au-dessus de la cage, un soleil bout déjà. L'amour des rossignols, c'est plutôt dans mes cordes. J'en connais un bout, en airs et mélodies. Chalumeau du sylvain, clameur sur tous les modes, rengaine du coucou et trilles étourdies. Le vendeur, celui-ci vous plaît? Vous pouvez voir comme il chante l'artiste au milieu du bazar.
Prenez-le, c'est donné. Et chez vous, croyez-moi, il sifflera bien mieux, tout comme dans les bois. Et j'attends mon tramway, la cage sous le bras. Au soleil aveuglant, ma tête carillonne. La ville se consomme en étoiles et croix. D'églises, de drapeaux, Moscou nous environne. Ah, seul, moi, le vagabond, et l'oiseau aux 12 yeux. Messager de l'été, ami des cœurs en fête. Avec toi, rossignol, j'emporte pour bien peu les fleurs de merisier, le clair de lune et fête. Morcelé dans les yeux et coulant sur les vitres, le soleil printanier plonge dans les ruisseaux. Nous deux, seuls. Tout autour, les tramways volent vite de colline en colline et teintent leurs grelots. Nous deux, tout seuls. Et notre tram qui s'est perdu. La terre est épuisée. Midi, il ne chante plus. Le buisson s'est couvert d'un astrakhan verdâtre. Nous deux, seuls. Nulle part où aller maintenant. L'herbe semble brûlée et l'air pesant nous mate. Voici, droit devant nous, le soleil du printemps. Ah, où aller? Que notre liberté est amère. Où déployer ma rime? Où pourrais-tu chanter? Vois nos passions, nos sifflements, alimentaires. Vous les faut sur place ou bien à emporter? Nous sommes pris tous deux pris dans les raies. Ton chant ne pourra plus ébranler les forêts, ni faire tressaillir les lacs et les collines. On t'a palpé, pesé, mis à prix, mon oiseau. Va donc tonner dans les buissons de percaline, comme je gronde dans les pages des journaux. 1925. Voilà.